Ingat, subscribe itu gratis, gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe, guys. Selamat menonton, enjoy! Ada yang bilang gue paling ganteng se Tangerang, tapi yang bilang nggak pernah ke Tangerang. Ada yang bilang lo ganteng, tapi yang bilang sambal petir. Lu mau nggak sambal petir? Kalau mau ngikut Ki. Ada yang bilang gue ganteng, tapi yang bilang tuh orangnya goblok. Ada yang bilang gue maco, tapi dari belakang. Yang bilang gue ganteng, tapi yang bilang mabok. Iya. Ada yang bilang gue ganteng, tapi orangnya nyesel. Iya. Ada yang bilang gue ganteng, tapi yang bilang bohong. Ya!